re ho se tsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophise moholo. Ntate re boela re amohela hape ka jeno. Ke la boraro bekeng ntate, e ka ba o di bona jwang ka jeno? O tla ba jwalo ntate. O balipi ba dinaledi ya ntate. Ba teng ho nyolla malapa a bona, ba bang ba bile ba jarelletse banna ba bona le bara ba bona, bao ka nepagalo e leng bona ba neng ba lokela ho phedisa basadi ba bona le bomma bona. Sena se bonahala hohle ka hara metse e meholo le e menyenyane le sokolotsi. Ba bona dipateng ba rekisa ha ba bang ba tshela metsedi ya naha ba ya dinaheng tse ding ho ya patela filana ile ka matala ho utlwa ka nkgono Mathebera Motshekgwane hore bo Mmasotho ba Basotho ba tsamaya ho ya dikela Zambia kwana ba ntse ba pata metsedi ka kgwebo le kgwebisano. Ke tseba nkgono Mmatitiro ya seng a iketse badimong ba hae, mosadi ya neng a simolle bongaka tlase ya neng a qetelletse se e le ngakahadi e tsejwang hohle e phekolang le ho leleka ditshokolosi. Tahleho ya hae e ne e montshe ka polatsaneng ya mo beha ka ntlong e ditshaputsi mo a neng a se a etsetsa mabaka ohle. Ka mokgwa o jwalo ke bone ke ntse ke bile ke bona tshebetso e atlehileng haholo ya Lesamma Motlatsi Langamandla le Nobathini Joza, bao ka mokgwa o tshwaneleng ba tadileng bophelo ka setjhaba. Dilemong tsa ho feta mosebetsi mona ho kile ha phela nkgono Mmathabiso Fly mokwedi ya sileng ditemahadi tse kgolohadi ka lehlakoreng la kgwebo tse a di ahileng nakong e boima ya dipolotiki tsa Komati, monna wa hae a fetotswe lefa la tjhankana ya dipolotiki tsa mmuso wa nako eo. Nkgono Mmathabiso Mosala le dithaka tsa hae bona ba ne ba tlameditsa lethekeng tsa mekgatlo ya basadi, ba ruta basadi le baradi ba bona mekgwa e fapakaneng ya boiphediso le ho haha malapa. Ya eba Mosotho wa pele ho theha sekolwana sa dikonyana. Dikolwana tseo e se e le kgwebo e kgolohadi Lesotho mona e seng ebile e teng ke melata Ishirama University, empa e qadile ke mosadi wa Mosotho ya neng a sena mangolo a malelele. Nkgono Mmatitjhere Kgaketla ena o ne a qale sekolo sa pele sa mathomo sa monga sona Lesotho mona, ebile se bitsa ka Senyesemane. Le hona sekolong seno sa iketsetseng moo Kgotsana Mohato Seeiso a neng a rutwe ho bala le ho ngola le ho ja botsopading ba hae. Nkgono Mmatitjhere a ne a qetelle a kgithile ka situ a ile sekolo se sa pele. Se ile se thusa ka bohlokwa tsa boinahano bo tiileng le boiphihlelo ba moradisi wa Ramolafane, morutehi wa pele wa mosadi wa Mosotho Lesotho. Bomadimabe ba naha ena ka barutehi ba yona ke ho rata ho iketsisa batho ba bang. E re ka ha makgowa a ne a ngole ka Mmantsakisi, morena e moholo wa morena le molaodi e moholo wa Batokwa le mabotho a bona, ya neng a tshwale Moshweshwe ha tla tloha Bothabothi a balehele Tshilwane. Barutehi bohle le diruo ba itiela ka moradisi eno wa Basia fela ha ba re letho
ka ba hale di dinasa tse di tsentse ka tsona di ratswaneng tse ka hodimo kapa tse ding tse ngata tse di sa tsang dimmatitso le ditaba tsa tsona. Ha Basotho ba ne ba ka ela hloko basadi ba senang mekgwahlahadi ya mangolo ha ho etswa meralo ya moruo le ntlafatso ya naha. Lesotho le ne le ka phahamela dinaha tse ngata ho palellwa le yona Afrika Borwa ena e ithutetseng tshebetso ho Lesotho le Basotho. Ha e le Mmathabana le Mphane le yena o a tswa kida matsatsing ana, matona le diofisiri ba opa diatla ka dirope ha ba bona lengolo le reng ba lokela ho ya hlaha ka tsela komiti ya hae parlamenteng. Eo mosadi ke lerato la pelo ya Mahlothe matsatsing ana. Mosadi wa ho nyalwa ka dikgomo tse ngata. Lena ke lona lentsela ya buang le re tsela ya morena. Long life Putsalatso, long live. Long live mohlophisi moholo, long live. Shalom aleikum morena wa ditaba tsa Afrika. Shalom. Aleikum shalom dade. Le wila holo mohlophisi moholo a se tiketseng sa ke di bona tjena. Wa tseba le ka jeno o ntse a tibisitse wa utlwa ha e phethela mo a bua ka mme Mmatjhabana le Mphane le tsie o re o tla o hloka ho nyalwa ka dikgomo tse ngata o hlatswa kila he date wa e bua ka e bona mona mo o reng banna le basadi ha ba bona lengolo le ba bitsetsang parlamenteng ka phela PAC ba o tlanya dirope ka e bona taba eo. Setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophisi moholo e le la boraro bekeng Mosotho motle re se re tla kopana le yena hape hosane e le la bone re tle re utlwe hore na ebe o di bona jwang bjale re tla be sentse re otla re ya mafelong a beke Mosotho e motle metsotso e le 15 ka mora hora ya botshelela o mametse Putsalatso e mo Africa FM ke Mmankutu ke Montwe Sibalekelle mpudi e mona ya Koduthamaha mampudi e mona ya Koduthamaha wa mofuta ke mpudi ya dimpudi kgathe ha ile Mmankutu e sele mona ya Lesiba Thekeng Mosotho motle Putsalatso e mamelwang ho feta diputsalatso tsohle Lesotho mona. Taba eo e tiisitswe ke lekgotla la kgaso Lesotho mona LCA.